Dumelang he bana, letsatsi la kajeno ke tlo le phethela pale, empa pele re qala ho etsa pale eo, ke kopa re qale ka thapelo. Ntate wa rona ha lelelang ya lehodimo, ra leboha ka hore letsatsi lena o file lona, mme ntate ha re tla ho utlwa pale ena, re kopa tlo re hlokomedise hore o Modimo a hlokomelang batswadi ba rona, mme o hlokomela le rona re le bana. Re itlwe letleng tsa hao ka lebaka la Kriste Morena, amen. Pale ya rona e tsamaya tjena. Ho ne ho na le moprofeta wa Modimo a neng a tsamaya metseng le metsaneng, mme ho na le lelapa le neng le mo amohela motseng o mong. Mme lelapa lena ne le bopuwa ka ditho tse pedi, e leng ntate le mme. Ya ba letsatsi le leng mme o etsa tlhahiso ho ntate hore ha re ke re etsetse monna Modimo phapusi e kgethehileng hore ka mehla yohle ha tlile mona a tla ya ka tlo phomola ha rona. Mme ho ile ha ba jwalo, monna wa Modimo ka mehla yohle ha na tlile o na e tla tlo phomola mona, mme tsatsing lena a fumana ho na le phapusi e kgethehileng bakeng sa hae. Mme taba ena la mo thetsa pelong ha bohloko, a ipotsa hore na ebe nna lelapa lena nka le etsetsang. Mme a ba wa tshepisa lelapa lena hore lemong se tlang ka nako ena ho tla ho na le ngwana ka hara lelapa lena. Mme taba eno e la hlaha e le jwalo, tshepiso ya phethahala, ngwana a ba teng, mme wa ba monate lapeng lena. Ya ba ngwana ha ntse a hola, letsatsi le leng wa tsamaya masimong le ntate wa hae, mme ya ha le masimong mona ka bomadimabe, ya ba wa kula. Ya re ha se a kula, ntate a mo beha lekoroteng la tshimo, a nahana ngwana o tla ba hantle, empa ngwana ha ka ba hantle. Ya ba wa tseba bana ba ka hore na ka mehla ho etsahala jwang ha ngwana a kula, bo ntate ba re ngwana fuwe mme. Mme ntate le yena o la nka ngwana a re ngwana a iswe hae kwana ho mme wa hae. Ke mona mo reng ha fihla hae, mme wa hae o la mo sika, a nahana ngwana o tla fola, empa ngwana o la hlokahala. Ya ba mme wa mo nka o mo isa ka phaposing ya monna Modimo, a mo siya teng. Ya ba yena o kalla esele ya hae ho ya metsaneng ena a lo batla monna Modimo. Ke mona mo reng ha fihla monna Modimo a mo botsa hore na mme tsohle di nepahetse, mme a re eya, empa re o tlamehile hore o tle le nna. A kgutla le yena monna Modimo ha fihla a thola hore ngwana ke enwa ha a sa phela, mme o beuwe ka phapusaneng yane ya monna Modimo. Ya ba ntate enwa o nka matsoho a hae wa beha hodima matsoho a ngwana, a nka molomo wa hae ba molomo wa ngwana, mme a rapela hore Modimo ngwana a kgutle a phele. Mme ngwana o ile a phela, mme mme o la thaba haholo, mme le monna Modimo a thaba haholo hore ngwana ke enwa o phetse. Mme pale ena ya rona e re rute hore le rona re le bana, ntate Morena Modimo ehlile ke nnete wa re hlokomela. Ka leboha, amen.